Hello guys, welcome back to Bebina's Kitchen. Mayam sika chinga, hawai ga, chana sangbaga, sabji kharaga thamme. Ado ching sika hawai se mosori hawai ni ko mosori hawai sika hana punjal lage. Chinga mosori ga chang se hawai sika chang se ching na kap macha do ni khang ye ba ko aduga hawai sina kap amaga makhai kap ani phadye ba aduga aina chana sangba sina kap amane ba chinga chana sangba sina tanghai wai re hawai sina chingdi khara mayeng tahalaga tangkhai ti oidrebako asmain tawna lawre ado chingsiga hawaiසිga hana phajana sengna chamthoe chingsiga hawaiසිga phajana sengna chamthoga asiga masala khara tosalani ado aina ngasi se gi mathense rice cooker doina thongage ado rice cooker siga ina isingse liter amagi changne ba hana thangali se isingse jamna inge aduduna jamna sana nate isingse khali ingbedu kaihange na aina thangapani hana rice cooker da aduga ina hoji kamu chenga hawai duga masala khara hapchalage siti akhoi jaingang powder jira powder morok powder se khara chamose jaisalage ko thumsu khara jaisalage ara punnam ta tosalage bako phajana tosalaga thongdoini sumaina tawna masala se phajana loina tosalle aduga hoji ai rice cooker hapchalasi rice cooker gi singe jamna sabado ide ko mane haibdi ingbadu gi haipe tane ba ingba kaiba tane ba ko rice cooker da chak thongba sa mayam di kamoina thongba khangde ai di singje saraga hapte ba ko sing chawlaga cheng hapado hapte ba ko sing da normal chang amada ohelaga sum cheng do hapchalaga sum thonge adugi chak tuna hawbi hile ba ko do tumaina isu hapchale cheng siga hawai siga se singje sawandabida hapchalaga khabai sina phajana okhairaga amko mo sise makhum khumjalaga sawalasi ba ko aduga hoji aina atopa side tamu sai sabji singdo kai tawgai ro jingasi aduri sabji mayam dum ai ngokthok tuini ba ko sabji singdo loina siga semaga thamme ba ko sabji jam kupna semba natte sumaina chawtak tawna loina seme motor asang modu su share motor nate sorry chana asang musi su share leire asina mulaga ol kobi gani ada uri su leire ful kobi tomato gajar chana asang ba se loina leire hojik chana asang ba se hapsan gresi ko ching si su sogale ching hawai ga se sumaina khara sogale chana asang ba si jam jang na mulli ado sumaina hapchan gre ado ising gi chang se khaji ma hapagi mathau ta ne ba ko ado ahamada yeina jamna hapchan banate ba mane mahilang ba poni na ne chana ga chenga hawai ga singa phuthi ge ado ising khaji ma hapchan ge ado khang se sare thau khara hape ado asiga ko mu sok tong na bagi ne haina tespata se ani khak kairaga hapchalle moro akangba ma hapchalle aduga giti ji methi maru khara ma hapchalaga jena makang bana tawraga ai sok se tawrage aro jena matek poiraga de moina hawi edo jena matek pase mong ja dabni na kang boina hape aro tilhau se khara tilhau ani khange ina soiraga hape se tilhau se soidebida tangkai khairaga natraga masung khairaga hapa su ja do ai didum khara kupna soireba aduduna ai tilhau se munna bagi ngawra roi jamna munna tawrak prek lawna kana ngawdu ngawdre ado hoji ching siga hawai siga sogole ising du khaji mapchan gri ba ko ado sawna su leirame ado sumaina tawraga ina sok tawba machan se loina siga hapchalaga amko mu nga mu puttuini ba ko ado rice cooker ni na jamjang sawre haidi gas toiraga di mei se leithage taphan gai do jai adu tina tapni rice cooker dan na sawbo horadi jamjang sawre ba ko ado phajana tawna aina masala se phajana okhairaga hoji yengpamu masagi sok tawkhraga khangda lemhoba thawdu aduga tilhauga janamga madmithiga ngawba se khara khaure ba ko aina siga asiga ngasaina semaga thamgiba sabji mayam do asiga mathang nai ngawrak tuini aidi masala totpane ba thawda masala totpa gummane ba ko munna ngawba nate ba ahamda kobi mula gajar se hana ngawrage asina khara manung kallidra ko aduduna asise hana hapchalaga minute amagumba khabaisina okhairaga ko thung khara chaisalle thung se chaisala matungda gajar dum hapchalani ngawraga nga ga si jamna kuina ngawba nate ko dum khabaisina go okhaiba sine ba ko aduga gajar jumu hapchalage gajar simu hapchalaga mu minute ama
ngawrani ado sumaina ngawraba matungda uriga fulkobiga sidi jamjangna mullina ko kenda mane haidi kenda gradi fulkobi leido ado duna ina haptabane bako ado tomato sisu hapchalle loibada hapage uriga fulkobiga si hapaga hogi thau tawraga masala totpagumne baina tawrise maise jamna kanna ngawbana teba maise su medium flame da thamaga ina ngawbane bako hana ngawthokpane munnabagi ngawbadi jati bako sise aina di aina sai thungdo sabji se mapum mapum moina jawraga hawba hele bako ara uri su hapchalle fulkobi su mu hapchallage hapchallaga mu masala khara mu hapchallani sumaina ngawminaraba matungda ko masala tu mu hapchallasi sidasu sum jainghanga jiraga morok asubagani haptuise ahenba masala haparoi jainghangje chamoy macha sima hapchalle aduga jira asubasi mu hapchalle morok asubasi mu haipe chaisalle bako jamjang no chaisanba nate haipetang chaisalaga khabaisina okhairani fajana okhairaga masala se tosalbagumba bako thau siga haipet ngokthoga thau tum jainghang jira se fajana marai munna tosanbane bako ado somda aina rice cooker da thangakkiba chakto chakka hawaiga do adusu akoigi munbagi chang amada leirebako aduga mu aina sumaina angauba sabji se amuduga hapchallasi hapchallaga jamna kuina phutpadi jarba natebako maninda mulandorobane bako asise chenga hawaiga jam fajana mulle chana sisu jam fajana mulle adugi mathakta mu sumaina hapchalle bako sumaina loina hapchallaga sabji simu koigi ngarda mai umjallaga ne ngak thamdoineba sabji singse loina hapchallaga mu fajana tosallage okhairage sabji singse loina hapchalle ko ado hapchallaga sabji ngata ngaire cooker sisu thange tawre ado makhumje sumaina khumjalle bako makhumje khumjalaga ngak umjalaba matungda mu hangdona jengi ko ado jam fajana mulle bako ado aina siga hapise loiramdaida hapineba se mullaga thangdaramdaida sing asuba khara maga padigom khara amga hapchalle padigom jimu okhaiduini okhairaga ko mane haidi okhairaga mix tawsangibagi mahau du aduna manne bako aro kona mathakta hapadugi mahau na manne bako awa padigom se leitabani ai padigom se jamna sijinai aduna padigom se jamna hapchalle aduga sabji singsimu fajana okhaire sabji se mundirko aro tum mundi jangna mundorabane base manin sigane umjallaga thambani na khoi ngan dumaina tawnane manin sira mulakko matamda jama khoi mullaga kindhana toibedo adu oiroyebako haidi sum mundi munba mapum mapum sum leiba aduna chabada hawebako adini amko mu ai asigam ko mu finally oina thum se loibagi changi oina mahaugi matungina thum simu khara chaisenjare aduga jira simu khara chaisenjare simu chaisalaga ko fajana okhaire aduga hojiko ghee khajiga mong chaisalage bako ghee se hapachu jai haptrasu jai hapaganadi hawba heli mana nungsina hawba heli dana ko aduduna ghee se mukara haijalaga hoji amka mu asigi matakta last oina ai padigom do khajiga mong chaisalaga haipetang okhairage hana ghee hapu bagine haipetang jamna marai munna goro goro okhaibdo nate chenging jisu jamna toiragadi nungaite hawai di jam fajana mulle chana su mulle sabji su munba hawrabane bako aduga finally aloibagi oina ai padigom se haipetang matakta sumaina chaisalaga makhumje khumjalaga rice cooker se makhum khumjalaga thamgidorobani asigi matungda de hangdoroi ko hangdorga rice cooker sina mullaba matungda mana otoka chatkhara matungda ne ko maninje taptha khare haiba kanduga ai makhumse hangdoga jingdoini sumaina tor makhumse hangdorko matamda di ko mahi gi sarukse mathakta khara kakhalaga leirame aduga okhairaga jingodi sabji su jam fajana mulle ado sai से थंकोक तौरमबदो मुल्ले से फजना खंगे सब्जी से मुल्लबनी खर पथारबनी को कुकर से खर मयंग तारगा लेरमे जावना फजना मुल्ले को अदुगा
ꯐꯨꯜꯀꯣꯕꯤ ꯀꯁꯤꯒꯤꯗꯤ एकदम ꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯜꯀꯣꯕꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯕꯀꯣ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯥꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯥꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯋꯦꯕꯀꯣ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯗꯤ ꯁꯥꯇꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯕꯁꯦ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯦꯜꯂꯦꯕ ꯑꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯖꯔꯤꯕ ꯈꯔꯁꯦ ꯍꯥꯎꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯎꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯦꯕꯤꯅꯥꯁ ꯀꯤꯆꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯑꯅꯧꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯦ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯦꯆꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯂꯥꯡꯕ ꯈꯦꯆꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯄꯦꯠꯄ ꯈꯦꯆꯤꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯦ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯑꯕꯀꯣ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯤꯛꯅ ꯆꯥꯔꯅꯤ ꯑꯂꯨ ꯚꯥꯖꯤꯁꯤꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗ ꯒꯥꯖꯔꯒꯤ ꯑꯆꯥꯔ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯁꯤꯟꯕ ꯑꯆꯥꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯤꯟꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯒꯅ ꯑꯁꯤꯟꯕ ꯑꯆꯥꯔꯁꯤꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯖꯕ ꯃꯊꯦꯜꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯁꯨ ꯎꯠꯆꯔꯦ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ